Уе зӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гуккаты Иринӕ ӕмӕ Цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕдасдзинады гӕнӕнтӕ базонын социалон фонды хистӕр кары адӕмы ӕмархайды центры уыд сӕрмагонд лекци. Пенсиисджытӕн радзырдтой финансон ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстаты тыххӕй. Сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, газы ифтонгарзмӕ зилын кӕй хъӕуы, уый, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ма рцӕуой. Газы приборты уавӕрмӕ ӕппынӕдзух цӕст дарын ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕмӕ Газпромы специалисттӕ сарӕзтой иумӕйаг рейд, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Администраци ба нин равардта далафӕндуртӕ. Ма сӕбӕл еунӕбӕл дӕр райдӕдтан косун, сувӕллӕнттӕ сӕбӕл ахур кӕнунцӕ хъӕбӕр зӕрдӕргъӕвӕй. Ӕмӕ канд ирон адӕмы музыкалон инструменттыл нӕ ахуыр кӕнынц сабиты, Цыколайы аивӕдты скъолайы педагогтӕ архайынц сывӕллӕтты алывӕрсыг сфӕлдыстадон ӕмӕ аивадон райрӕзтыл. Алкӕимӕ дӕр дзы кусынц хицӕнӕй. Нӕ республикӕ суазӕг кӕндзӕн 300 ӕвзонг туристтӕй фылдӕр бӕстӕйы алы регионтӕй. Цӕгат Ирыстон цӕттӕ кӕны ӕрыгон туристты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмбырды финалмӕ. Мадзал ацӕудзӕн дыууынӕм июлӕй ӕртыккӕгӕм августмӕ. Ӕппӕт фарстатыл ӕрныхас кодтой цӕттӕгӕнӕн комитеты фембӕлды. Разамынд ын лӕвӕрдта регионы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Платы Альбина. Егъау мадзалы сӕйраг нысан у Уӕрӕсейы сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн туризмы алы хуызтӕ апарахат кӕнын. Расиды йӕ бӕстӕйы рухстауыны министрад, афтӕмӕй фӕфидардӕр кӕнынц туристон ӕрдззонынадон ахуырады бындуртӕ. Ирыстоны командӕты архайджытӕ фыццаг ӕрбынат кӕндзысты фӕлладуадзӕн базӕ Комарты. Уым равӕрдзысты цатыртӕ. Лагеры архайджытӕ басгардзысты алы хуызты туристон балцвӕдтӕ. Платы Альбина бабар кодта мадзал бӕрзонд ӕмвӕзадыл бацӕттӕ кӕнын. Цӕгат Ирыстоны 305 цӕрӕгӕй фылдӕр пенсимӕ рацыдысты дӕргъвӕтин фӕллойадон стажмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй нӕлгоймаг хъуамӕ 42 азӕй къаддӕр ма фӕкуса, сылгоймаг та 37 азӕй. Фарон ахӕм барӕй спайда кодтой 357 адӕймаджы дӕргъвӕтин стажмӕ бахӕссынц Официалон куысты бынаты фӕллойы ӕмгъуыд, рӕстӕгмӕ адӕймагӕн йӕ бон кусын куы нӕ уа, уыцы ӕмгъуыд, ӕфсады службӕйы мӕйтӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы кӕнӕ бархион къорды архайды рӕстӕг. Адӕймагӕн йӕхи бон у йӕ фӕллойадон ӕмгъуыд базонын, уый тыххӕй хъӕуы паддзахадон лӕггӕдты порталы сӕрмагонд курдиат бадӕттын кӕнӕ та социалон фонд, науӕд бирӕвӕрсыг центры клиентон службӕмӕ бацӕуын. Финансон ахуырады бындуртӕ базонын ӕмӕ банкты инструменттӕй ӕдасӕй пайда кӕнын социалон фонды хистӕр кары адӕмы ӕмархайды центры ацыд радон лекци. Пенсиисджытӕн радзырдтой алыхуызон лӕггӕдтӕ ӕмӕ технологитӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой цӕстфӕлдахӕн миты темӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ сайд арӕхдӕр цӕуы адӕм ацӕргӕ адӕмыл. Мадзалы архайджытӕн радзырдтой, хи куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уый тыххӕй. Пенсиисджытӕ дӕр сӕ фӕрстытӕ лӕвӕрдтой. Тынг ахсджиаг у ацы хъуыддӕгтӕ зонын, уӕлдайдӕр финансон операцитӕ иртасын. Афтӕмӕй фӕлитой митимӕ баст цаутӕ дӕр фӕкъаддӕр уыдзысты. Фылдӕр сайды бацӕуынц пенсиисджытӕ, уымӕй уӕлдай банкты лӕггӕдтӕ ӕппынӕдзух ногӕй-ногмӕ ивынц. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы мӕ зӕрдӕмӕ исты фӕцӕуа. Ахӕм фембӕлдтытӕ центр саразынц ӕппынӕдзух тематикон дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, лекцитӕ, акцитӕ. Уыдонӕй иу посылкӕ на СВО пенсиисджытӕ ӕрӕмбырд кодтой гуманитарон ӕххуыс ӕфсӕддонтӕн. Сӕмбырд сӕ кодтой къоппыты, бавӕрдтой дзы фыстӕджытӕ дӕр. Мадзал сбастой Уӕлахизы бонимӕ. Это Ацы хъуыддаг хӕрзчысыл у, нӕ бон сын баххуыс кӕнын цӕмӕй у. Уыдон махӕн фылдӕр хӕрзты бацыдысты, ӕмӕ сын бузныг. Нӕ пенсиисджытӕн дӕр арфӕ кӕнӕм, ӕппӕт мадзӕлтты кӕй архайынц, уый тыххӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад газы службӕимӕ иумӕ бабӕрӕг кодтой, бӕрӕг кодтой приборты уавӕр Дзӕуджыхъӕуы Беслӕйнаг уынджы хӕдзӕртты. Специалисттӕ федтой фӕздӕгдзӕуӕнтӕ, вентиляцион системӕ ӕмӕ газы пецты куыст. Рейды сӕйраг нысан у хъӕндзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕнын. Ацы хатт аипдзинӕдтӕ нӕ разынд, цӕрджытӕн бӕстонӕй радзырдтой ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй. Арӕхдӕр фыдбылыз ӕрцӕуы, адӕм газы прибортӕй раст кӕй нӕ пайда кӕнынц, уый аххосӕй. Уый тыххӕй рагагъоммӕ хъӕуы ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын. Ахӕм басгӕрстытӕ специалисттӕ аразынц ӕппынӕдзух. С 1 января этого года в связи с тем, что вступил в закон, значит, федеральный закон номер 71, с Нового года специализированная организация может быть только та организация и заниматься техническим обслуживанием, которая является транспортировкой газораспределительной организацией. На территории Республики Северная Осетия такой организацией является наше общество «Газпром газораспределение Владикавказ». Ӕнӕнхъӕлӕджы министрады сӕйраг управленийы кусджытӕ арӕх рацӕуынц адӕм бабӕрӕг кӕнынмӕ газы кусджытимӕ, цӕмӕй сын сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, газы ифтонггарзмӕ зилын кӕй хъӕуы, уый, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ма рцӕуой. Фараст милуан сомы аргъӕн гуманитарон ӕххуыс сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ арвитдзӕн меценат Даураты Виталий. Хӕрзгӕнӕг ӕппынӕдзух ис бастдзинад ӕфсӕддон операцийы архайджытимӕ. Алкӕддӕр ӕй фӕзоны, ныртӕккӕ лӕппуты ӕхсызгондӕр цавӕр ӕххуыс хъӕуы, уый. Фыццаджыдӕр цух сты хӕдзары хъарм ӕмӕ узӕлдӕй. Куадзӕны бӕрӕгбон агъоммӕ сын арвыстой мингай аргъуыд айчы ӕмӕ адджын гуылтӕ. Уымӕй уӕлдай ма нуазыны дон 200 килограммы дзидза ӕмӕ ӕнӕмӕнг ирон чъиритӕ Уӕлахизы боны агъоммӕ нӕ ӕфсӕддонтӕ райсдзысты тепловизортӕ, генератортӕ, ӕндадзӕн аппараттӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ. Запорожье ӕмӕ Херсоны областмӕ гуманитарон ӕххуыс Даураты Виталий фӕхӕццӕ кӕндзӕн йӕхӕдӕг. Знаджы ныхмӕ чи ӕрлӕууыд, уыцы хъайтартӕн хӕрзгӕнӕг ныр ӕртындӕсӕм хатт ӕххуыс кӕны. Уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ цы бынатӕй арӕзт сты, уый дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Сӕ балц райдыдта фыццаг ирон тӕхӕг, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Дауыраты Элитӕйы цыртдзӕвӕнӕй. Ӕфсӕддонтӕн ма радтой сӕрдыгон формӕйы 160 комплекты ӕмӕ ӕхсӕз хӕдтулгӕйы. Ныртӕккӕ уыдонӕй уӕлдай цух ӕййафынц. Меценат куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн нӕ фӕсивӕдӕн, цалынмӕ уӕлахизмӕ сыздӕхой, уӕдмӕ. Гуманитарон ӕххуыс сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ райсдзысты хӕстӕгдӕр фӕлладуадзӕн бонты. Бирӕтӕ мӕм дӕттынц уыцы фарста, цӕмӕн афтӕ цӕуыс? Ӕмӕ дӕ сӕм хъуамӕ чи цӕуа? Хистӕртӕ сӕм хъуамӕ суай, хистӕртӕ хъуамӕ ӕгъдау кӕной нӕ кӕстӕртӕн. Ӕз мӕ кӕстӕртӕн ӕгъдау куы нӕ кӕнон, уӕд ма сын хъуамӕ ӕндӕр чи скӕна? Музыкӕйы зӕлтимӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты ӕрымысын, сӕ ӕхсардзинад ӕмӕ истори фӕнысан кӕнын. Ӕхсӕнадон ӕххуысы штабы ацыд хӕстон зарджыты ӕркаст. Архайдтой дзы астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. 12 къордӕй фылдӕр бацӕттӕ кодтой сфӕлдыстадон номыртӕ. Конкурсы жюрийы Маринаг театры солист Хъӕцмӕзты Владимир, Республикӕйы культурӕйы ӕмӕ ахуырады сгуыхт кусӕг Мамыхъуаты Людмила ӕмӕ ӕфсӕддон службӕйы ветеран Фриаты Хъазыбег. Мадзал сарӕзтой Иугонд Уӕрӕсейы адӕмон программӕйы фӕлгӕты. Парти фарӕстӕм маймӕ цӕттӕ кӕны традицион акцитӕ «Звонок ветерану», «Уӕлахизы тырыса» ӕмӕ ӕндӕртӕ. В преддверии 9 мая хотелось бы поздравить всех жителей республики с великим праздником. Это самый-самый-самый главный праздник, наверное, для нашей страны. Низкий поклон нашим дедам, всем живым, крепкого здоровья. Все, кто ушел от нас, вечная память им. Такие мероприятия важно проводить, отдавать дань и честь великому, так сказать, празднику, День Победы. Мы, как молодое поколение, должны не забывать и помнить их великий подвиг. Ныр ын усырдӕгӕй фылдӕр Цыколайы аивӕдты скъола ӕххуыс кӕны курдиатджын сабитӕн, фӕлтӕрдджын педагогтӕ сӕ хонынц аивады ӕгӕрон гӕнӕнтӕ. Алы сабимӕ дӕр ссарынц фӕндаг, иумӕ архайынц сӕ курдиат ӕмӕ хъомыс раргом кӕныныл. Ӕвзонг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ та сӕ ахуыргӕнджыты сбуц кӕнынц сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕй. Свӕййынц алы конкурсты лауреаттӕ. Аивӕдты скъолайы хъӕугӕ ӕмӕ цымыдисаг архайды тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дӕгуты Илонӕйы музыкӕ йӕхимӕ алкӕддӕр ӕлвӕста. Йӕ ныййарджытимӕ бауынаффӕ кодтой, ахуыр кӕндзӕн Цыколайы аивӕдты скъолайы. Уроктӕм ссӕуы Лескенӕй. Илонӕйы фыццаг скрипкӕйыл цӕгъдын фӕндыд. Уый йӕ къухы нӕ бафтыд, фӕлӕ ӕвзонг пианисткӕ фӕсмон ницӕуыл кӕны. Я хотела учиться на скрипке, но потом мне мама сказала, где мы найдем ее. Я Она мне предложила на гармошку, но я отказалась и решила на фортепиано. Ӕрӕджы Илона ӕнтыстджынӕй архайдта ӕрыгон музыкантты конкурс «Наши надежды-йы». Ацыд регионты хсӕн. Чызг сси Уӕлахизмӕ тырнындзинады дипломы аккаг. Конкурсмӕ цӕттӕ кодта дыууӕ мӕйы. Йӕ фарсмӕ уыдысты йӕ ахуыргӕнджытӕ. Нӕ районӕй устур район ма нӕмӕ Хӕзнидонӕй дӕр цӕуй, Советскиййӕй дӕр нӕмӕ цӕуй, Толдзгунӕй дӕр нӕмӕ цӕуй, сувӕллӕнттӕй нӕмӕ хъӕртуй, цӕунцӕ, ласунцӕ сӕ сӕ маддӕлтӕ, сӕ фиддӕлтӕ ма хеумӕй дӕр хъӕбӕр аразӕн, ӕгайтима ма сӕ фӕндуй еститӕ базонун. Ноджы ма иу лауреат Зӕнджиаты Артеми сывӕллӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль-конкурс «Праздник джаза»-йы сси дыккаг къӕпхӕны дипломы хицау. Ӕркастмӕ йӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодта. Педагогимӕ архайдта дыууӕ мӕйы, урокты фӕстӕ йӕхиуыл хӕдзары дӕр куыста. Я играл джазовое произведение. И это мне так понравилось, что я его всегда играл. И мне помогала бабушка. Мою учительницу зовут Светлана Майербековна Майликиева. Я это играл с удовольствием, очень хорошо. Аивӕдты скъолайы ис ӕртӕ хайады: фортепианойы, адӕмон ӕмӕ нывкӕнынады. Сӕйраг дисциплинӕтӕй уӕлдай ма ахуырдзаутӕ цӕуынц уӕлӕмхасӕн ахуыртӕм, хормӕ, национ инструментты ӕмӕ зарӕггӕнджыты. Алы сывӕллоны зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын, сразӕнгард сӕ кӕнын, сӕйрагдӕр та сӕ уарзын. Аивӕдты скъолайы кусы 20 педагогы. Се хсӕн дӕрддзӕф хъӕуты сывӕллӕтты чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ дӕр. Фиццаг нӕ куст раст нӕ цудӕй, раст нин куд нӕ цудӕй, нӕ нин хъӕрттӕй инструменттӕ дӕр, фӕндуртӕ дӕр нӕмӕ минкъий адтӕй. Ну, сувӕллӕнттӕ нӕмӕ берӕ цӕуй, ма уомӕ гӕсгӕ ба фӕндуртӕ дӕр нӕмӕ фӕззиндтӕй фулдӕр. Хъӕртунцӕ нин кълӕстӕ дӕр, фал фӕстагмӕ ба нин мӕнӕ администраци ба нин равардта дала фӕндуртӕ. Ма сӕбӕл еунӕбӕл дӕр райдӕдтан косун, сувӕллӕнттӕ сӕбӕл ахур кӕнунцӕ хъӕбӕр зӕрдӕргъӕвӕй. Нӕ бонӕй зӕгъун, уотӕ ма мӕнӕ нӕ сӕргъи чи адӕм лӕууй, етӕ дӕр хъӕбӕр архайунцӕ, цӕмӕй махӕн нӕ куст размӕ цӕуа, уомӕй. Бирӕтӕн аивӕдты скъола у иунӕг бынат сӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнӕн кӕм ис. Хъыгагӕн, бирӕ ахуырдзаутӕм сӕ хӕдзӕртты музыкалон инструменттӕ нӕй. Ныртӕккӕ скъола кусы культурӕйы галуаны бындурыл. Районы администраци сӕм сӕ бынат раивынмӕ фӕкаст. Уыимӕ ма сын самал кодта инструменттӕ ӕмӕ мебель. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Цыколайы аивӕдты скъолайы ахуыр кӕны 150 сывӕллоны. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дарддӕр программӕ йӕ рӕстӕгыл кӕсут нын нӕ эфирмӕ, стауал уын зӕгъын хӕрзизӕр.